Sairiang balam jo barabah, barabah lalu, barabah mandi. Sairiang salam sarato sambah, sambah lalu, salam kumbali. Takalo ambo ka marambah, di ladang urang Koto Marabah. Baringin patah tatipo, takalo ambo ka manyambah. Lah tasuruak jo niniak mamak, di hadapan kito nan basamo. 10 jari nan kami susun, ampun jo maaf ka urang banyak. Aka kurang pandapek balun, manggigia badan di bawok tagak. Ramo-ramo tabang malayang, malayang ka Koto Tangah. Indah carano alang kapalang, lah tibo di tangah taman. Tibo di lingkuang urang nan rapek. Buruang sinurak, buruang sinuri, manari-nari di ateh pamatang. Siriah galak pinang manari, mancaliak carano. Pinang salidi mintak digatok, siriah sacabiak mintak dikunyah. Sambiakan rokok pamenan tangan, tarantang tali di bawah janjang. Sakian sambah dari ambo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barusan adalah tari Cupak dari teman-teman Dinas Kebudayaan Provinsi DKI Jakarta. Baik, selamat datang Bapak Ibu. Sebelum itu, kami minta untuk teman-teman dari